Hello, good morning jotono, haino hai teisa ani channel o lamsogo. Tini ni video hwnkhe ang studio thanglaio, hinkhe yango yang tei kaisa room o dara rok phaijak, ang malai rwnai thangphuru malai rw mane thangphuru phunuk sinai. Tabuk borok rest khai tongo, sitwng kwchalmani phaimani ba. Hwnkhe thanglainai chwng tei srasa tongwi wngkha sinai, gari phaiya kho, gari naising tongmani ready wng paijak. Hwnkhe aro thangwi ang rwchapmung rok bo mohai rok kisa kisa rok khwna rwnai norokno. So nai tongdi joto choya khe ani vlog no. Gari kalai laha hi nahardi joto. Dara ungkologo. Omo khe chini pilot. Nai nai tongdi choya khe ani. Itu sa vlog no. Tei kisa hwnkhe chwng soknai ha. Mane Kakrabon, Dibandal road hala ha chwng tabuk. Le dada. Hello, hwngra di yang kisa na habo. Hello. Yak tal khai di. Oh, hello. Hambai. Dara phaijak tini. Gorom. Ani nogo kwdwkmani pore. Sok phaila. Dara. Ting dung. Sok phaila. Tabuk ang to phaijak oro recording room o, yang khe ready wng tongo dada, jotono wngkorok khairok bai laha, tabuk just vocal nanani simi. So nai tongdi norok. Ano chaslok nugwi. Hinkhe paigra kha. Yang dada busy wng tongbai, yang selejak tongbai. Ayang swbabo ang phunuknai, yang bisingo swbabo phunuknai nai. Dada Koren. Okay. Chalo, Koren. Ani bwkha bai nono hamjago, ani mokol bai nono. Paigra nai chwng tabuk kisa. Anung no nahor yo ya. Khogo de cha. Dada, cha nung de. Okay, okay, chalo. Din na din. Din na din. हाँ, दे दो। Item girl, paka item girl. Horjak ang langa, yago twijak damra. To vocal rwbai laikha tabuk. Dara tungphlajakmani kasli bwtal bo kwbangma tongsio. Hinkhe yang bo chini dara ranmani se ranmani bo khe. Aswk tabuk kisisa line rok khwnai nailainai, norokno bo khwna rwnai. Haba kwbangma le khwna rwya. আমারও এক খাবে কে? কেটে একদম তাই পাশে ও রুলিং দাও, এটা। হ্যাঁ, একদম হিট কেটার। Gari phai khlai ma thang khlai se. Tabuk se pailai sio chwng. Finally. Koitani simi phaimani chwng, 12ta ni simi phaimani. 5ta ding na dada? 5ta rwchapmung wngkha recording khailaimani. Pura 6ta baji thangkha ta. 12ta, 1ta ni simi suru wnglaimani chwng recording khainani ta. Hwnkhe tabuk le ting thang chikinsa sao wngkha. Dal bura. Dal bura chagra. Chani muchungma hai. Ni sarik jora ba. Pailaiya ni sati kaisa, sati se khejak kho. So naidi, chanai ang tabuk gari kasawi chasinai ta. Jasa kwrwi rw. Okay, ang chana kisa. Kiphilai tongo chwng tabuk. Sari mwnai tongkha. Chwng tabuk da kore nogo je jora tongwi nogo thang tonglai hor wng sok paila hamya nagwi. Biyang. So chwng tabuk thang tonglai phila ha nogo phirogwi. Hor wng sok laha 7ta baji laha. Nogo sokte sokte 8ta baji sinai ta. Rwchapmung rw siko. Tamo Udaipur o momo chani nai tongo ang. Thok thok ya naigra. Gari o. Aswk thani bo kwrwi borokni. Naigra re thok thok thok. De wngya sabai de. Ang chai naigra. Sada sorbot chao. Cherai khoroksa soup ni chana rwngya. Sada sorbot ni chao. Nga chwng ang to chai paila ha momo. Thokla ha chole o aswk kharap wngya. So borok chaya kho. Naisinglai ma tongkha borok khe chop chanai bo chop. Rok nukya dwkla ha pa tamo liya mwnakma kali puja wng tongna terereng terereng. Chwng tabukle finally nogo direct thang sinai tak phano nogo soklai maya kho hor wng swkha mwkhang rok mijil se tongma sio. Finally chwng nogo sok paikha takle ri rok change khai paikha leng ha pa pore salsa tini. So, tini ni bagwi aswk no swthwng video, belai si belai video lok nai khwna. So, je malainai tei kaisa video o. Jotono tata.